Ta khe taoh wo gonthona ongmo bo Kaiskau para wo choroi rao phai ye chini Bru no bu wo to ong phaimo ba. Yaphang ya nung chi chung kaham ma si ya khong bai chung no clear khe sa nai tma bre ong phai mi brao. Skang thaoh khe chini houhgra rao bai pho bo nouh tongthai kroi jam ba ye. Tuisa tuipi pa nung thanng khe khithai pin se tangthai kroi kha. Abo ba ye ang tongmo nouh khe bo kre bru abo bagra phai phi ja nai hing khe nouh tang ye paisa ja ni hing ye jang lama sahka bai nouh tang jamo. Abo se choroi khrouh sni phai ye ang no se busi ye nari kutai kuti sasi khai ye ka khang thapra mi khang abo ka la. Abo ba ye je khai khai nang je. Mata chini bata ma thanng sai ha wai bero no. Abo khe mse. Chini ain gate rao tang si ou. Hing khe abo mata rao lo phui kho pai kha. Acha, hing khe, mkhrouh rao bukho mi yak rao tang ya mi ta tongnai rao le tore tong ha bo dei khe. Lo tongpai yo pho. Jang bazar phaisa na rao no bo jam ya khe. Khakchang khe noi. Bo, ta khe taoh wo nrao tong nai ma hing ye hing yamo location ba Tripura government rimo de ma choroi rao ha de. Choroi ha bo kroi. Bo chini zaga se bo, chini zaga se. Tripura government bai location change khe rimo nrao no. President bai rimo. Je nouhthai kroima jang lama sahka bo, lama sahka bo tangsa tong a hing yamo. Ong khe bo no miya khe pho chung khnamo dei khe BDO, SDM lasing ye peaceful meeting khe nai ma hing ye khe paimo ni pore wo se. Boro budi budi khe phai ye attack tong phaimo ta tei wo nrao pho taoh wo dol thumma tham si ne. Abo no. Ang no busi ya ta khe khe mai nouh rao tang si ya jami. Hing khe ang nouh pho no bo taoh taoh tei ba thukla pho pa phui kho khau ye, phui kho khau mi. Bo se chung abo ha wai tong bru le abo chapang sai to khe phai ya. Tei se bra khrouh sni phai ye skang phai ha. Ang